Shalom. Oras madita salutna. Hurian itu hatta ani halongan itu hatta Yesus Kristus. Nunga saat kita tu minggu Advent na paupaton. Kami saluhut para halado pasatot tabe matu saudi hamu ruas ni huriatta. Selamat Advent ma di kita salutna. Advent pengotok kita di hapapatar nihap baga-baga ni debata di padan Nairobi taringot tu haroroni Mesias marhiti haroroni Yesus paluahot jolma pardusa hot dora jonna sian Nairobi satu tikion songona didok ni topik di minggu tua sadarion harajon hot ro di saleleng ni lelegna alani i di bagasat kirim mahita paimahon harorona ala ibana do rajatta na padua kita sian dosa dohot hamatani songot tadde ni pangarede ta managam haroronai marede mahita. Hiti-hiti gor ni di bata ama dot gor ni anak-anak Tuhan Yesus Kristus dot gor ni to di parbadian na tumapalangit do tanaon amen marul ulup maho jala marlas ni roha ale borusion ay idama na roma ahu maringanan di tongotongami ninna Jehovah haleluya. Martang yang mahita ali amanami jala di batanami namadok muliate dohami tuho sian nasa rohanami ala disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus na pelok kami sia dosa dot hamatean kupangi dohami sepatiur majala rajai mahra rohanami marhite-hite to di parbadiai asaunakku rohanami mida hamateon nai urupi hami asalabutadahami ibana Raja nang roi si sobaun misadok jol mana dilihat potibion amen. Marede mahita siod ke Dio Pak dutolu.
martangyo kamu mapatik ni debata di binggo advent paupaton. Iman atar surat di Yesaya 60 ayat sadaro di ayat 3. Maho marsinodang maho naroma panodakmu jala hamulian ni Jehovah besar di atasmu. Ai idama haholo meddo makukupi tanon jala hagulapon akau bangso alai na besar bima Jehovah di atasmu jala marsinodang hamulianna di atasmu. Jadi dapoton ni akka bangso parbegu ma panodangmu duhut akka raja madapoton sinondang naung besar riho atong rap mangidogugo mahita tutu adupan ni debata. Ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulan na hobar tu patikmi. Amin. Merede ita kede nomor 40. Hurian itu hatta di bagasan roha na hohom tatapo ti madosata na gudangi tu adopan ni debata asa tamah hita majalo baga-bagana taringot tu asesan ni dosata. Martang yang mahita ale Tuhan debata pargogo na sawatu dusan jala amanami pujo hami dogoarmu na badiai alana targot-got hami mardingot dosa nami say marasi roha ma ho midahamion o Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma alani hami namate jalana hehe sian namate nama naik tu badogijang doho mangut dihok kami asima roham dihami saya patok-tok madihami roha hamuliateo tuho o to di parbadia pangapul ni namarsak roha pamalum na saluhut na bernit binay ni dosa nami roma ho mangingani hami asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham ho do parhitian ni nasa ni asini roha say unak tulak kami say tangi hom mahami ho ale debata ama dohot to di parbadia. Amen.
baga-baga di debata taringot wasisani dosata. Songonodo di hatani Jehovah, para siroha jala dengan bahasa doh Jehovah, labat tarimas jala para sirosi godang, dang di bayat tu hita hubar tu akka dosata, jala dang di balasot tu hita hubar tu akka hajahatotta. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna, asini rohani Jehovah di akka nama kabiari ibana, hasangapan mandi debatana di gijang. Amin. Marede hita kede 5 siatulu. Bagaimana hatani debata turpuk epistel di hari Minggu Advent paupatonon. Iman atar surat di Rom 10 ayat 25 roh di saat 27. Alayah sangat pemani debata natuk malar gogoi hok kamu. Obar tu barita nauli barita hodhot jamita ni Yesus Kristus. Imah Simoon naung di Paulop dung jolo di tabunihon sian narobi. Di ibana perbisuk memujungi mah sangapun marhite-hite Yesus Kristus roh di saleleng-leleng na. Amen. Hido saatna mertua ma akan natu mangingon hatani debata jalan nopiopsa. Amen. Rede hita kede onom opat sia. Tidakon ma haporsiatai songonah hita tidakon nidongata sa porsiaon disadok portibion rap mahita madok ahu porsea di debata Jehovah ido ama pargugu nah sotudusan na tumapa langit dotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tibon ni si Maria naga begabiat siatod di perbadia andorong sahabubuan ido tuata na tumuan na bernit di pangumuman ni Silatus na mate terpajal di ibana di au pinarsilang na tuat tu banua toru na mulak mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo lahudu tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo naso tulusani di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon mangumi alak maulu dot namate.
au porsea di perbadia jala dong sada huria nabadia huria topan ni halak Kristen akan nabadia dot dia sen di dosa dot dia taiman dok mulak mangulu sogut daging ni halak nong mate dot dia ngululuan na soros suda. Amin. Tapi bagaimana titing huria di bagasan nasa mingguon Minggu Advent Pau Paton 20 Desember 2020 do tema arjaonna hot rodi saleleng ni lelengna na perjolo ruas na marulang tahun di bagasan nasa mingguon boy mata jaha di lembaran naung ngadong di hitabe hatan itu hata madok saya pabutohonom mudo tuahu dalan hanguluan sun malas ni roha di adopan ni buhim aka sudungan ni roha masa di siamumu saliling-liling na tersurat di Psalm 10 ayat 10 sada. Napaduahon pelaksanaan permingguan protokoler di gereja boy mata jaha di lembaran ng adong. Napatuluhon jadwal permingguan dot pesta Natal HKIP Sering Sisawah Desember 2020. Nah perjulo Selasa tanggal 22 Desember 2020 Natal Diakonia masuk pukul 4 Botari manang pukul 10 menit. Hari Kamis tanggal 24 Desember 2020 manang malam Natal umum. Nah perjulo sore pukul 10.05 WIB satu na selesai wilayah 45 dohot live streaming bahasa Indonesia. Sore pukul 10 pitu satu na selesai wilayah pitu walu dohot sia live streaming bahasa Indonesia. Malam pukul 10 sia web satu na selesai wilayah Sari Dodotolu live streaming dohot bahasa Batak. Tanggal 25 Desember 2020 Natal umum manang marulawan nabadia. Da perjolo pagi pukul pitu wib satu na selesai wilayah sada 2 live streaming bahasa Indonesia. Siang pukul 10 satu na selesai wilayah 4 5 live streaming bahasa Batak. Sore pukul 10 wib satu na selesai wilayah pitu wal sia bahasa Indonesia. Di tanggal 26 Natal Amaina masuk pukul 10 pitu. Minggu 27 Desember 2020 pagi pukul pitu web satu na selesai oleh pitu wal sia live streaming bahasa Indonesia. Siang pukul 10 web satu na selesai wilayah sada 2 live streaming bahasa Batak. Sore pukul 10 wib satu na selesai wilayah 45 bahasa Indonesia. Tanggal 31 Desember 2020 malam ujung tahun. Sore pukul 10 wib satu na selesai wilayah sada 2 live streaming bahasa Indonesia. Malam pukul 10 wib satu na selesai wilayah 5 pitu walu sia live streaming bahasa Batak. Sesuai surat edaran Menteri Agama nomor 20 tahun 2020 tanggal 30 November 2020 tentang penyelenggaraan kegiatan ibadah dan perayaan Natal di masa pandemi Covid, dimohon setiap jemaat untuk mematuhi protokol kesehatan yang telah ditetapkan oleh pemerintah. Di sosohot tuita ruas nambah dote aka perminggota asa unang mabuan perhiasan berlebihan dohot tas na balga na pahupaton parhalado ng pasyon di patu pahuriata do acara pelepasan tua mata si tua es na baban siala ng pasyon sian pakubasyon
nasida di huriat tahun. Acara dipatupa di hari Minggu tanggal 27 Desember 2020 di Parminggon siang. Di sude akapakubasion namangi ganup ruas ni huriata dohot perhalado pasahaton mauliate. Na palimahon libur kelas par guru malua. Marhadumo tujung tahunon kelas par guru malua masohot majo mulai tanggal 10 Desember 2020 masuk muse Senin tanggal 10 tanggal 10 sada Januari 2020 sada jala pinapotohon muse marhite titing namangihut. Napaonopon rapat huria. Rapat huria HKBP Sering Sawah, resort Sering Sawah nang patupot tema di hari do tanggal Minggu 20 Desember 2020 waktu pukul 12 WIB saat tuna selesai tempat ruang gereja agak rapat penyampaian rencana kegiatan Huria 2021, penyampaian rencana anggaran Huria 2021, napatuluan Warnasari menang usul do saran peserta rapat ruas HKBP Sering Sawah, pimpin rapat pendeta resort. Napapituhon surat sijahon sahat do tuhuriata surat sian pusat piara jatarutung jala tabegema di sahahon dung sidung titingon. Napawaluhon soso ujung tahun parhuriau 2020. Siala naing sahat menama hita tu di ujung tahun parhuriaun ni soson tu sudi hita ruas ni huriata muladong dope akka kewajibata songon pelian manang sumbangan pembangunan di bagasan nasa tahun bulunon asa talunasi ma do di bagasan lasni roha. Napaisiahon ruas namar sahit ruas ni huriata na di bagasan persahiton ima perjulo kisar situmorang di wilayah sada dohot nyonyaka situmorang baru lubis di RS Cikini. Napa duahon Nansi Nababan wilayah 5 hatan itu hata mandok idama ausad diri pahehon tunasida haisaron do tamalumon jala pamalumok tunasida jala ahu papatarkon tunasida hadameon dohot habunaran mardapot-dapot tersurat di Jeremia 30 ayat 6. Napa 10 titing pilihan na masuk na di bagasan na saminggon ima tuhuria 27.900.000 rupiah tu pembangunan 600.000 rupiah tu pusat 776.000 rupiah. Selanjutnya tajahabe mamarhite lembaran naung adong di hitabe sude perhalaru ni huriata madok mauliate matu sude hita ruas naung mangalehon hamauliate otta songonima sahani titing huria di bagasan na saminggon saya di pasu-pasu tuhat ta masaluhut nai taulas ni roha di hita ruasna bayan sangap dot hamuliaon di gawarni tuhatta. Tona Sinode Godang Huria Kristen Batak Protestan Manang HKBP Seminarium Spoholon tanggal 10 Desember 2020. Asini roha madihamu dohot damai sian debata amata dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus rapon tot di purbadia pangapul na sumurungi. Tamasi tutu pasahatota puji-pujian nasangapot di Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriai ala ringgado mardalan Sinode Godang Huria Kristen Batak Protestan Manang HKBP paono 55 tahun 2020 maringanan di perhutaan Seminarium Spoholon Tarutung Tapanuli Utara nangpe di masa ni soremago pandemi COVID-19 di dohotan ni ruas Sinode Godang 1010 halak sian 1010 palak na hinirim ro madahotisa na sinodangan ni tema hu halupahon na dipudiku hu yahi akan na dijolo tersurat di Filipi 10 ayat 10 ruri 14 dohot subtema ayat 3 do di rohani tot di purbadia nang di rohanami menguduti pakubasion tutiki nanang ro tersurat di Ulaon 15 ayat 20 lalu. Di tengah-tengah pandemi COVID-19 do
di pamasa Sinode Gorangon. Marhite protokol kesehatan nomor situtu jala tau kuhodo pakorhon negatif ni globalisasi kopiton nama buan sorimago tu sadok portibion jala marpangotak tungulu di perhuriaon. Alai diajari nama saidu hita asa marbisuk mengadu pisa lumobi bima diulaun pamaritahonon ni barita nauli marhite hamajuan teknologi informasi na binasaba sahon ni tuhatai. Laos marhite nama sai tubuh do persaur ne baru na patu sial sonota ima komunitas virtual na mengglobal na tubuh sian rumang ni pakobasion na kreatif sian huria marseda-seda nang marumang hatopan. Dinong marumur huriata 150 tahun lam mengerbang do huria KP gabe 32 distrik dohot sada persiapan distrik manang distrik Barusraya na hinobasan ni 2.710 halak pangulan nagok tiki mardala dohut pajuan ni huria na tului ima koinonia marturia dohot diakonia nang pembangunan infrastruktur dohot aka fasilitas nasing jala saluhut nai perbuai ni persauran na dinggan dohot di bata jala hinorhon ni persauran na dinggan tadi do sian ulaon para di sini rohaon na dinggan tinlopan niya karuas di bagian nawi alai spariahod dope tujuluanon di pakubasyon na lam maju dohot na lam tudinggan na asa takasta tau haposan manang akuntabel patar manang transparan ang giat boy huriata gabi tiruan jala sibuan paso-paso tu sadok portibion Sinode Godangi dipuka opui eporus HKIP Padita Dr. Darwin Lubatobing di bagasan pertangyangan pamuhay laos ihut mamuse tu upacara nasional dohot kata sambutan sian aka undangan nang panggongomi. Sinode Godang 2020 manarengoti tulu bagian bulon ima majalu berita jujur tahun ni opui eporus dohot laporan pakubasion sian sekretaris jenderal kepala departemen koinonia kepala departemen marturia dohot kepala departemen diakonia. Hobar tu rencana induk pengembangan pelayanan manang RIPP 2012-2022 dohot Renstra 2010-2020 manotopon dohot mengesahkan Renstra konvesi agenda ruhut permahanion dohot pemisangon manang RPP hobar tutona dohot keputusan ni rapat pendeta HKIP tahun 2010 siana salpu dipatupado pemiliton ni uluan ni HKIP periode 2020-2024 ima eporus Padita Dr. Robinson Butar-Butar Sekretaris Jenderal Padita Dr. Victor Tinambunan Kepala Departemen Koinonia Padita Dr. Deonal Sinaga Kepala Departemen Marturia Pendeta Kardi Simanjuntak Min Kepala Departemen Diakonia Pendeta Deborah Purada Sinaga MTH dohot 32 halak pareses HKIP tahirim do marhiti aka uluan ni huriata naung tapiliti mabuan huriah HKIP mangyahi pakubasion na lam tudinggan na tujuluanon obar tu pajuan ni Kristus alani sude mahita manangyakon dohot mangurupi pakubasion di tonga-tonga ni hurianay saya di pasu-pasu jalan ramoti tututama sudi akka parhubas nang ruas ni huria di sadok HKIP ipas mahamu ipas mahami ipas mahita sudi amin. Seminarium Sepolon 10 Desember 2020 tabe mardongan tangyang atas nama sudi ruas ni Sinode Godang eporus HKIP Pendeta Dr. Darwin Lubatobing songonima tonani Sinode tuita saluhutna. Arede tab kede tuluwalu uhud papungu pilihan sada dot sada b.
Mame ini debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran mu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Selamat Advent marita saludna. Marita nauli sian hatani debata tuhita di minggu Advent na paopatonon, imana tersurat di buku 2 Samuel bidut pitu, mamuka maisian ayat sada saharuri ayat 10 onom. Ujahama hatani debata tuhita jala tapawiti hutma di bagasan rohat tabi. Dungi ujuhudul rajai sahali di bagasan jabuna, jalan naung marhasonangan rohana di bahen jahubah, maradupun nasa musuna humaliang. Jadi Roma hatani rajai badok panuirang natan. Wa idamah maringan di bagasan jabu nasian hau ares doau do iau. Ia potik ni di bata maringan do di tonga-tongan ni rimbe-rimbe. Dungini nasi natan mamandok rajai atong laho maho. Nasa nasinakap ni roham di bagasan patuba mai ay jahuba do dongammu. Alai burngin nai Roma hatani jahuba tu sinatan madok songonon. Laho maho hatahon ma tu naposokku si Daud songonon do hatani jahuba. Tung tarbahan homa paulihot diau sada bagas bahan yang anakku. Ay dangdung maringan au di bagasan jabu olat ni ari dung hubuan hala Israel nakok sian Misir rasi rasa sadarion toktong doahu mardaladalan maringanan di bagasan udung-udung salilingahu mardaladalan rap dohot sudi hala Israel tungdung maahu madok nanggosada hata sustu sahalak sian akka marga ni Israel akan nahudokkon yan marmahan bangsokku Israel songonon. Puasa so di paulihamu diau sada joro sian hau ares ope songonom ma dohonom mutu naposokku si Daud buti hatan dibatasi baut nunga ahu mabuat ho sian parmahanan sian na mangadu akka biru-biru asa bangkit ho gabi iduk gumonggom bangsokku Israel say hudongani ho nasay laon manang dopak dia ho mangalaka jalanunga husiapo sude akka musum maradopon ho jala hubahen guarmur mabarita situtu songon guar ni halak na bulun akka na ditanoon akup ni nunga hubasa-basahon sada inganan tu bangsokku Israel jalanunga hulopokon ibana asa maringanan ibana disi asa unang be tarhutiksa jala unang be idak dati akka anak ni hagiduhon manosa-nosak ibana songon uju di mulana jala olak niari dong huba bangkit akka panguhum paretta bangsokku Israel ahuro mangaleo nasonangan tuho maradupor suri musum akup ni marbaga-baga musi jahuba tuho pabua pahoton ni jahuba pinopar musugut yadung jupang tikinan mate marpunguho tu akka opum patidangokku ma pinoparmu di pudim naruar sian butuham tu ibana ma pahotokku harajaon ikon ibana pauli hala bagas di goarhu jala ahu pahoton habangsa ni harajaon na rodi saliring nililing na ahu gabi amana jala ibana gabi anakku molotung mabahed dosa ibana lising-lising ijolma pakiyokku mangalising ibana alai dang usatokku sian ibana anggo asini rohakku songon na husati sian si Saul nang hupaijur di jolomi alai ikon hoddo anggo pinoparmi dot harajaumu rodi saliling-liling na di jolom habang sape ikon hoddo rodi saliling na imasahatna urian itu hatta tamaruhi tamadok muliat itu di bata ala di patol hasita satu minggu Advent na paupatonon jala piga-piga nari pesta honot tama halasonot tama parningotan ari hatutubun itu hata Yesus Kristus Tuhan jala si palua
ni Portipion. Molo tapayu tiut atan di bata na marsaringar tu tonga-tongata di minggu Advent na parjulu padua patuluod do pao patonon. Diondol hodo tu hita pabua nunga di Surirako di bata mariti akana posona di pada Nairobi pabua lehonone di bata dada hola tu bangso Israel nang tu sudir salu bangso ima Mesias si palua jala si tubus sude jolma sian gonggoman idusa do hamatean jala tutu kita kana manjakkon haroro ni Mesiasi ikon adong do si ulahoron si patupaotta lumobi siya roh pabagasotta asa unang hola manjakko kita siya pamangan alay bertolak belakang sian roha parbagasotta manang tapes tahun paringotan ni hatutubun itu Yesus Kristus alai toktong do hita di bagasa dosa doa kapangalaho narubi alani do hamo kamang do tamakinang dina maormes tahun Advent hita ikonadong do di bagasa rohata roha na manomu-nomu di bagasan panadaon di asido dengan bahasan di bata ay taboto do di bata nang rotu di baktu Portibio di bagasa Tuhan Yesus Kristus ima di bata na marholong ni roha di bata na marasin roha di bata pardenggan basa dada alani hadiriotai alani hadirion na do di palua di tobus di leho tu hita saluhut akan narikot dada hola di Portibion alay doho di hanguluan na manoktongi marite na manada sinaroha do dengan bahasan di bataima ikot jupang di ngolu taon ngolu na mandok moliate ngolu na mamilang-milangi akan na ulun denggan na binayan di bata tu hita molo pesa tita tungulu na dumenggan partikian sinuaingon unang mahita madamu tu pangalaho alani guguk kudui alani barulaok kudui manang alani nadong diau dui ala ikon tahatidak kodo alani debatade pangalaho na songoniro na jupang di bagasat diri ni si Daud ay parmahad di bana marmahanya kabiri-biru alay ditudo di batado ibana asagabi raja ni bangso na Israel manggotiho si Saul naong dipauca di batato dinas yan si Saul aladang diulahon pating di batang ayang sian rupa do pamatang dan sian rupa baga do si Saul si Daudi alay sian postur mangiutor sahala pemimpin dong jupang di bagasa di bana ido bahen di tiki di dapotu si Samuel si Isai manukku taringo tu anak konna ido di batado marite si Samuel tu si Isai dang marnida rupa di bata marnida roha do ala panandaon ni pamben di bata di bagasa diri ni si Daud dan holan mamilit ibana manudo ibana gabi raja gumonggom Israel alay do di bata mandongani mga ramoti pamonak ko ni mana siya sagam niya kamusu na naing manaluhon dala pamatehon Israel gabi dihasi holiba na do patupahon nadinggan tu di bata alani mo idol honat taka manginang molo tatadda asinroha do pambanganan di bata di bagasang ulut tahun gabi dionjar nido hita laho mabana uli nadinggan tu di bata alay molo dirita do natapa tujulohon dakya jupang di bagasa kita sakap do
lomon roha na dinggan laho mabah na dinggan tu debata nang tudungan jolma buido idaw tasyani molo halak na manada ragam ni pasu-pasu na adong di bana awan di bata tutu gay bitarojar rohana mabah na kanadula dinggan tu debata nang tu jolma alay molo dirina do di pangasahon ala ni agogon na ala ni pambayanan na uban na boy ibana sahat tu parnguluan na sinuaingon molo pe di bana na dinggan na managam di bana na umbalga siani jalon na alay hamu kamang do tamay kanang molo pe sahat kita tu sakap do lomoni roha lau mabahay na dinggan na uli di ngulut taon ikon ingot do hita dang say sudi akan na dinggan na uli na tasakapi na tahalomohon boy tulus jala dinggan mardalan asa unang gabi manarita hita ay nga dinggan na ubahay tu keluarga nga dinggan na ubahay tu si matuaku nga dinggan ku ubahay tu paribakku do akka na humaliang alay songonima jalokku di bursihiyaw di hatayaw do segala macam nadenggat do di rohani si Daud alanu nga di batahi bana marhasonangan boy bana maringanan di sada bagas na pinaudigina marite sian hau ares mulidok au hares ima hau nau dumenggan hati hai jala akka raja akka panggonggomi akka namora akka nasangap ma boy mamake hau ares gabi inganan lau pajojokon bagasna sakap nauli na dunian na binani si Zauton ala di idai bana poti ni dibata maringanan di tonga-tonga ni ribe-ribe ala poti ni dibata ima hadi patudun hadirion di bata di tonga-tonga ni bangso Israel dala taboto do ganup marporang bangso Israel mararupon na kabangso na humaliang sa di dua giod da sida sa di buwan na sida do poti ni bata uban nagay mo nang do bangsoi mararupon na kamusuna alay dang di paloas di bata si Daud pajogjokon sada bagas gabi inganan ni debata dalam mangyut to trupuk taon didok ianakon na pinoparna ima si Salomo na pinalos di bata Paulio sada bagas di debata buasa dang dipaluas di bata hama kamang dutama kenang si Daud lau pajojok ke Paulio bagas ni debata buasa ikut dituru debata si Salomo olo si patah nauli na denggan natabahen di bagasan rohat taon natapatupa mariti akka ulaw na denggan buhay mabaik kita madabu tu sakap tu tujuan na asing alana olo do ita maol mangulaw na denggan siya nasa rohat ate olo do gabidak tarulaw kita apalagi molo adong hamaolon manang paru kilo na tadupi ngaringgas kita matohoti sada punguan alay sa jupak kita do di bagasa punguani pangalaho na say asing pamerengan asing parhatan ngaburjurohan ima matohoti punguani api songoni ma jupang pangalaho tulubangam may sa tabi inahita daripada mata dosa iba madoti punguan ini nak manang kita pe dia disakap na uli na denggak kita madohoti sada punguan api dang jumpa kita na songoni ipe gabi dang jupang be ringkas ni roha dita atau lema tinadikom ma punguan ni mungkin lah songoni do di bagas rohan di bata uban na sodioloi si Daud ati beha diulo di batama pangido si Daud gabi jupang ma di bagasa diri na gijang ni roha ay nga mo pauli di bata bagas joro ayah habi nga hubalas bina di bata
Olo do sipata pangalawan na songoni jupang di bagasa diri ni kita. Balas jasa tu de bata. Ala hido tahulau marado pundungan. Hido bae gabi sipata molorori bana tu jabuk ku pertanyaan baru au tu jabuna pertanyaan. Moloroi bana tu pestaku baru au tu pestana. Balas jasa mah gudangan nata nadinggan nata bahini. Di boto de bata do sunanda. Rohana songoni di gagasan rohani ganu jolma. Nang songoni di bagasan rohani si Daud. Alani molodang di patulus de bata, manang di pasau de batana dengga di bagasan rohata. Parjolo unang manarita hita. Alana baduahon rikot do hita. Patu paruji-ruji. Mengevaluasi. Tulus sitong tikos do nahu ulahonon. Manang ada sesuatu di balikna. Hamo kamang do tamakenang alanima molota rimangi tapau sohusor jala sahat kita tu pada keputusan bahwa adong do HP nasolot di bagasa rohatta uban nataba itu lo nadinggas songonon alaidang dipatulus di bata alanima rikot do hita mangguruhon hatan di bata manukut tu di bata marito tu berbadia asa lomoni rohana mana saut asa napinangi do rohanai mana saut ala takas tujo hatan di bata di Yesaya bidul 55 ada pikiraku pikiramunai jala dalam muna kadalan dalakun na Jehovah ala dang nambah dok dang jupang dihita dalam di bata boy do jupang asal maolo hita manukun tu di bata marita to di barbadia macaha jala pangakulung maka ngeluhon atan di bata pasti jupak kita do pikiran do loman rohan di bata saut di bagasa rohat taganup nungin apa dua nama kamang do tamakenang dang dioloi di bata na pinangido ni Raja Daud alai uhud di patorang di bata tu nasida tu ibana akanaong binan di bata tu bangsona Israel sahat tu nabui bangsoi ni uluhon ni Raja Daud sahat tu tiki di hati dakod do pabua di bata mardaladalan maringanan di dang maringanan di bagasan sadap inganan labatan na dang na dibata nabui tabatasi manang na dibata mangyutod roha do pikirata alay dibata na maha hadir dibana maha kekal supranatural dak songo kita na terbatas Maritei ikotakas do panadaon dihita taringot tu isi do debata. Allah itu bukan Allah yang kita ukur, kita bisa pahami, kita bisa batasi hanya sebatas pikiran kita. Nah, Dia adalah Allah yang hadir di berbagai tempat dan di berbagai situasi. Jalalah ido tema ni Natal tahun 2020 Ia namakan Immanuel, Allah menyertai kita, Ia hadir dalam segala situasi, kondisi dan keadaan. Mari teh mo kamang duta makinang naing takas jala tahanguluhon dang sahalak kita na madalay ngulu taon. Molope gudang akar kaparukilan hasusan manang hamaulan na tadubi. Molosongon na sujupak kita dopis jalan keluar, solusi. Hadir do debata. Itu ngat-ngata do debata. Songon hadiriot na maringana tonga-tonga ni bangsa Israel. Uji ditogio bangsoon haluar siya tanong parhatoba na Mesir. Saat tu na mangalit tu na sida inganan nagabi warisan pusaka tu na sida ditano na so diusahon na sidey. Ima batuduhon
hagugun do waso ni di bata na maringan di tonga-tonga nasida. Jala hita pe maulah dibaluas di bata hita menghadapi situasi na macam maulah yala ni pandemi COVID-19 yaon. Unang gabi marsak jala mandiri kita. Unang gabi gali hapur siauta. Unang gabi lau hita mangidu pangurupio do agogo nasing. Manang gabi tadok dang margogo bida bata. Ngatalu bida bata alani pandemi COVID-19 down. Anu nga ditaluh di bata di bagasan diri anakna selalu akka huwaso do hamatian. Marite hayon na siya nakanamate. Naikon mangulu di bagasak kita ima buha hitat makanguluhon pabuah di bata nang peso tarida marite cimalolong pardagingota miad do ibana mangula do ibana maragogo do ibana di tonga-tonga ni kehidupan ke natadu pinuaing ranunga saya mau saya bigi jamita alani coviton saya gudang do akalasan naliba takola marsaor di bata mariti parsaor tonga-tonga di bagas di tonga-tonga di bagas joro tolema ni hutop pe live stream memang adong do sitongna apalagi mau nunga marsait-sait alai unang ma i gabi sidalian laho menudati maswadahon parsaorata do nadinggan nauli do debata ay mari tena naradehi tama patupahot parsaoran nauli dengan jala rusu do debata di tonga-tonga ni hamaolo do parukilon di sido idaota hilalata pambahenan debata campur tangan Allah kuasa dan pertolongan Allah dalam kehidupan kita jalan naparpuri makamang do tamakenang nang pe soboy do pe tulus akan ulun nadinggan na tapatupa alani ikor-ikot do hita toktong manatap jala manukku tu di bata marite nama jahatan di bata doh to di parbedia sasitong na dong do naubalga na naing patuduhon ni di bata tu hita idona di hatahon di bata marite panuirang natan tu si Daud anggo horohan ni si Daud Muhammad sabainon na udung-udung di bata alanggo di bata lobis sianido si nanaing bahanon na to si Daud ima mangaleon pinopar na tumorop jala pahoton harajaon ni si Daud laos ima muse ipatari Daud di bata marite na sian pinopar si Daud haroro ni Mesias si paluay alani do makamang do tamakinang unang maseholan na di pikirat taod do hita membatasi ruang gerak ta alai taukap rohado pikirat ta sa itu di batama hita manatap jala mangido akadia ma nanaing si bahenon di bata tu hita jala songon dia ma hita laho mangauhon sakap do baga-bagan di bata di padalanan yang uluta nunga disakapi di bata karena uli nadenggan lobisian akan asinakapan ni Raja Daud laos gabi ima parhitian pasu-pasu tu salu bangso tu sude portibion jala hita pe molo-olo hita songoni pasti do dakhalan diri taot tasarihon Allah berjanji dan menjanjikan segala yang baik segala berkat kebaikan dan karunia dada hola tu dirita alai bohado hita gabi parhitian ni aka pasu-pasu akan nunadinggan tu selalu akan naumaliang Daud berpikir hanya untuk saat yang terbatas dan menurut pikirannya tapi Allah memberikan janji yang lebih besar dada holan bagas nanaik si pajonjongon na alai dohod do marite napasauton haroro ni Mesias so sipaluai
doho donang hita di parade di bata taringot Tuhan nguluan nama noktongi. Melalui Kristus kita juga mendapatkan janji Allah bahwa kita akan memperoleh kehidupan kekal. Dada olat portibio. Karena itu Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, tarahom marohado pikirat taon lumobi dinanay manumunumu hita di parningotan dihat hatu tubuh di Tuhan Yesus Kristus pasu-pasu na balga asonangan ng balga na pinaran di bata tu hita ido bahen di pakulingi hatan di bata hita nuaing asaukap rohat do pikirata radi hita laho majalo akan ulun nedinggan nanaing patongonon di bata tu hita dia kari-ari na mangiut ngolope soju pakita na sinihol ni rohatta di baga saparti kiyonon unang gawi marsa kita disi unang gawi madili tupado bayan ni bata akan numubi sende natahirim di padala ning ulut taon asal mau ulu kita toktong mardalan hobar tulomo ni rohan di bata jala paluaso di bata mangula di bagasan rohatta ganub. Selamat Advent madita saludna martangi yang mangita moliate mahupasa tami tuho ali Tuhan naong manariason hatam dalam manarihon hatam tuhami saludna gabe margogo hami museng laho madalani ari ringul nami itu juluanon alani urupi mahami marhiti todim na badiyai hasana toktok kami manada disaludingkan di basamdo asini roham na kujalo hami lumobi di bagasa diri anakmu Yesus Kristus Tuhan nami nanaing pesta holon nami parningota di hatu tubuna piga-piga ari na namangihut siala tingkan di basami gabi malua hami siyang kongkoman ni dosa doa matian gabi jupang dihami akka pasu-pasu na maragami suang-songoni nang gabi panian hami dihanguluan na manoktongi alani urupi mamili Tuhan makangulun dengan ibasamdo asini roham naung nilehom mo tuhami marite na roktong kami radi olu toktong marsaur doktong maca hatam na badiyai mangulan akan alombar tulungan ni roham dohot mamemahon saluhut akka bagabagam na sumurungi na lubis yan na huhirip pami di padalanan ng ulo nami naguk hamaul do akka parukilon lumobi siya ala pandemik kopi sa pulusyaon asi maroham di hami alamang tabay hapor siyaon dot pakirimon ng holong ni rohanami tuho asa tutu si tutu hami mangitoko jala manguluho di padalanan ng ulo nami di Portibion. Maka sa tikiyon alamang utangnya ko kami akaruas ni Huriam na marsahit na pihak di buduman na manang nadirawat di rumah sakit asima roham jama ma pamatang nasida jala lehom ma malum tu nasida marita katangan-tangan para medis dot ubar songonang tangiang na pinasahat nasida tuho asabuhi nasida li Tuhan madalani ngulu nanang si basa-basa honom mudope tu nasida dia karya mangiut lumobi asarap boy hami rap pajupang di bagas jorom mamuja pasangapok guarmo na badiyay di bagasa tikyon hutangnya kami nang akaruas huriam na marulak taon di bagasa sada minggu nan ro songinang na marulak taon perkawinan say tabay makaslas roha akan ulan dadinggan jala say patulus mali Tuhan akan napinangido ni rohan ini akaruas ni huriami asa mariyaiya na sida mamuja pasangapon guarmo siala pambahananmu na balgay di ngulo na sida songinang Tuhan aka pakubasyon na nang sipatupan ni Uriam di bagasa sa daminggo ng roon say lehom magogo habisun ng hasado ni roha di salul aka perhaladom law patupaon aka pakubasyon nang akaruas ni Uriape say paringkas ma law madoti papunguan tunga-tunga ni Uriamon alay molo di bagasan akka persahiton
nasi toktong matgawani dalam ramoti nasida asabui nasida mangutton permingguani pesta las ni roha paringota dia tutubun anak Tuhan Yesus Kristus mariti live streaming atong ali Tuhan posto rohanami saya na donganamu jala ramotamu huriyam hakawi Israel sing sawon lumobi dia kak pakubasion na nang sipatu paon asa marsangak magwarmo ali Tuhan jalamar mulia ho jalamar roha hami patupahon salut nai uhud kawi pasu-pasu hami tuna humaliang hami bagasan Kristus Yesus Tuhan tangihom matang yang namion amin. Mari di mahita sian bukuin di nomor 41 do seterusna laos tapapung mapiliat tujulu tu pusat do dana natal. Ali Tuhan namandok mulia do hami tuho ala di pabotoko do tuhami nalaos salpu do sugut langit do tanoon alai na hot do anggo hara jaumu rodi saliling nililingna tuk pedi bagasan perpurion tung maceborat do parukilon na tadopi alani pandemik COVID-19 siaon alai totong do hita memuji ibana Tuhan si palua hita naro membuan hatiuron tuhong uluta jaladung tabigiha tado patik na si ulah honota noaing marpadan mahita di jolo ni Tuhani
lau mangundukon na patut si bayanota songot tada ni panguliyota dohot hara diota manjakon ibana. Debatama patuguhon rohamuna gabe sohasurahan marhabadiaon di jolon debata amatta dinaroi Tuhan Yesus rap dohot saluhut akan abadiana. Tatangnya koma pilihat tahun ali di bata amanamina di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut si leon-leon na dinggan dohot nasa uli basa na mauli utus upasa tami masian nan lehon mi tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus si jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon pati bulhon harajaomu itongatongan ni huriam dohot di portibion buhay marrohanami marhiti-hiti todim asalam hutadahami godang ni si leon-leon mi tuhami asalam gir-gir hami mandok moleate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Asanani leon mi Alia manamina di Banua Gijang say pinarbadia magoarmu say Roma harajaum say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hangulu asyapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaur homma damena
tutodim. Selamat hari Minggu Madita salutna. Ayat 3.